Yenge Kieno, Kiambote Kieno, Mirolimbea, Moana Congo. Je suis en ce lieu magnifique dans la nature, un lieu vraiment source d'inspiration. Et j'ai envie de lire un texte sacré en Congo. Toujours dans l'apprentissage de la langue, toujours dans l'apprentissage de ma culture, toujours dans la démarche du retour à l'authenticité sur le chemin de mes ancêtres. Comme on dit en Congo, quand tu te perds, repars à la croisée du chemin. Aujourd'hui, nous sommes sur le processus du retour à notre authenticité africaine. Avant de commencer, je vais chanter un petit chant qui me monte à cœur en ce moment. Vanangolo, Vanangolo, Fumwame, Fumwame, Vanangolo, Vanangolo, Fumwame. Yasiama mungiza jaku, bosoko siyamba kala. Oh yasiame, yasiama mungiza jaku, bosoko siyamba kala. Vanangolo, Vanangolo, Fumwame, Fumwame, Vanangolo, Vanangolo, Fumwame. Yasiama mungiza jaku, bosoko siyamba kala. Oh yasiame, yasiama mungiza jaku, bosoko siyamba kala. Matondo. Aujourd'hui, dans ce cadre naturel, très inspirant, j'ai envie de lire un texte en Congo, issu de ce livre sacré, intitulé Mvutu Zabisambu, qui a été écrit par Nemwanda Nsemi, Longia Congo, Kuluntu Yabundu Djakongo. Il a écrit plusieurs livres. Il y en a un dans une playlist, dans une des playlists de ma chaîne, où je fais la lecture d'un de ses livres. Donc aujourd'hui, je veux lire parce que je m'exerce à chanter, mais je m'exerce aussi à lire en Congo. Au début, c'était très dur, je comprenais rien. Mais je m'efforçais à lire. Au fur et à mesure, ça devient de plus en plus limpide pour moi. Donc aujourd'hui, ce texte, je l'ai lu 1001 fois, mais je suis capable de comprendre en fait ce qui est écrit. Donc, je vais faire la lecture et derrière, donner une traduction vraiment approximative de ce que j'aurais compris. Et je le partage avec vous. Tanzambi yebana banji. Ne mwanda Congo itatanzambi mukadulu kianji kiazola. Kuyonze kanga yelundanga babo yebiabio biena kuzulu yevantoto. Ne mwanda Nsemi itatanzambi mukadulu kianji kiangangu za sema zulu yentoto. Ne mwanda mpungu itatanzambi mukandulu kianji kia lendo kiyalanga zulu yentoto. Mpeve ya zola, mpeve ya ngangu, yempeve ya ngolo, entre parenthèses lendo, impila tatu za mpeve yimosi ya tatanzambi ya mpungu. Kadi ne mwanda Congo, ne mwanda Nsemi, ye ne mwanda mpungu yi umosi kwanji. Zola ngangu lendo. Muntangu ya nsemono ya zulu yentoto, tatanzambi ya mpungu wakala yensatu ya bisaji bifwete bakanga ngindu zanji ye kitulazo mavanga mulu ya lunguno lwa zulu yentoto. Bisaji biabi bifwechi kituka
meso yempe matu matata nzambi ya mpungu matalanga yekenganga zulu yentoto mkumbwanzi. Idina tata nzambi yimpeve wavaikisa muyanji kibeni peve za zingi za kituka meso yempe matu matalanga yekenganga nza mkumbwanzi. Idina tata nzambi mpeve wavaikisa muyanji kibeni mpeve za zingi za kituka bisaji bianzi peve zazi za kabwa mu makabu za mpila mu mpila kwa kabu eji jampeve zazi tata nzambi wavana nsabi za mansweki machia. Idina mpeve zazi za kituka mpeve za chia simbi bia chia mbazi za chia kwa kabu ejo jampeve zazi tata nzambi wa vana sabi za masweki mamupepe. Idina mpeve zazi za kituka mpeve za mupepe simbi bia mupepe mbazi za mupepe kwa kabu ejina jampeve zazi tata nzambi wavana sabi za masweki mamaza. Idina mpeve zazi za kituka mpeve za maza simbi bia maza mbazi za maza. Kwa mpeve za kaka tata nzambi wavana sabi za masweki mantoto. Idina peve zazi za kituka peve za ntoto simbi bia ntoto mbazi za ntoto. Ibonso bobo tweni naye simbi kia ngentangu simbi bia mvita simbi bia miti simbi bia ngonda simbi bia lunungu simbi bia bibulu simbi bia kinsemi simbi bia kimbuki simbi bia mikunga ye makabu mamingi makaka mabisimbi mu luyalungunu lwa zulu yentoto. Simbi biabi biantemo bia kituka meso yempe matu matata nzambi ya mpungu matalanga yekenganga zulu yentoto mkumbwanzi. Matondo.